Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita unboxing ikan koki jenis Ryukin, Oranda, sama Lioncu. Ini pengiriman dari Tulung Agung, dikirim ke Kota Banjar lewat Kalong. Mari kita review. Kita buka dulu. Kalau series size-nya dari 6 cm sampai 7 cm. Ini jenis Oranda, sehat-sehat. Mereka ada 2 bungkus plastik. Ikannya bening-bening. Ini Oranda. Total ikan semuanya ada 51 ekor. Mari kita karantina dulu ke tempat kolam. Ini tempatnya, kolam plastik. Agar suhunya menyesuaikan, kita simpan dulu kurang lebih 10 menit. Ini juga udah ada burayak ikan gapi jenis red dragon, ada juga jenis ikan koki 2 ekor jenis Oranda, kecil-kecil. Oke, setelah kurang lebih 10 menit, mari kita buka. Kita rilis di kolam ini. Buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Baby Lioncu. Ini 1, 2, 3. Satu lagi yang jenis Oranda sama Ryukin.
Rilis. Ini Orangga sama Rizkin. Turun nah malah itu. Di mana Kang? Di Tulung Agung. Jauh boleh. Sehat-sehat. Siukin. Ini dia penampakan ikan-ikan yang dikirim Om Willy Tulung Agung menuju Ciamis lewat Kalog Logistik kereta api, dijemput di Kota Banjar. Merah-merah juga yang hijau, bodinya mengkilap.